Croeso i Porthmadog ac i etholaeth newydd mawr Gwynedd Maldwyn. Mae'n ymystyn o Ynysenthu yn y gorllewin, draw i ochr Wrecsam yn y dwyrain ac i lawr i Llanidloes. Dewch efo fi i weld beth sy'r feddyliau pleidleiswyr trefi gogledd orllewin yr etholaeth. Bynnag sy'n di fewn, dyla bod nhw'n mynd yn ôl back to the basics a gweld sut fechan ni helpu cartrefi henoed a'r nyrsys a'r meddygon sy'n gweithio dan bwysau mawr yn yr ysbytai yma. Dyna ma'n ni beth yna. Dwi'n sylwi bod pobl, maen nhw'n fwy ofalus efo'r pres dyddi yma. Maen nhw'n angen pres i fyw efo prynu bwyd, petrol, beth yna. So maen nhw'n llai i wario'r luxuries neu beth bynnag chi arach sy'n angen. Be milltir i'r gorllewin o Port mae tref gwyliau draddodiadol, Priciath. So dwi'n 19 a hwn ydi tro cyntaf i fi allu bleidleisio. Fatha person ifanc yn yr ardal, fatha dwi rili isio aros yn y lle dwi wedi tyfu fyny. Mae'n rili bwysig i fi. So ar ôl brifysgol, so'n licio dod nôl i fama, ond efo costa byw, mae'n anodd fatha gallu gael y dewis yna. Alla bod allan y dwylo fi achos alla bod am gallu fforddio fo, ond... Dwi'n newydd prynu tŷ blwyddyn diwethaf, ac y tŷ dwi wedi gorfod prynu, mae 'di rhedeg lawr. Sa'n boiler yn byd efo. A rhaid i fi ddibynnu ar trio cael grantia i gael y tŷ yna. A bod os o'n i eisiau prynu tŷ sy'n barod i fyw yn barod i symud mewn heddiw yma, mae lot rhaid i bryd i fi. Dwi bellach mewn cae yn Nefyn. Ges i ngeni a magu yn y dref, a dwi'n treiddio fy mhenwythnosa yn cefnogi'r penwaig yn chwarae. Mae fi yng Nghariad di symud i fewn i'r gwledydd yn diweddar. Mae hi wedi symud i fyny i'r ardal i fyw yma efo fi. A mae'n dysgu Cymraeg, ond mae'n gweld yn anodd ffeindio cyrsiau sydd yn ffitio efo, achos mae'n gweithio llawn amser. A mae'n anodd ffeindio cwrs pnawn. Mae yna wahanol grwpiau o dan Age Well Cymru. Mae yna lot o bobl sy'n abal, sy'n dod ar y bysys yn aml ac yn stryglo i ddwad mewn un dynas mewn Caernarfon. A does na'm digon o lle ar y bysys iddi hi mynd i mewn iddyn nhw.